Na tanu pen a teekte innah nuam a sak leh na lungdampih mahmah hi. Na inn sungah na monu in nuam hong sa pian leh na lungkim zo kei hi. Na makpa in a zi, na tanu, nasep a huh ciangin thupi na sa hi. Ahi zongin na tapa in a zi, na monu nasep a huh ciangin zilelpa na ci leuleu hi. Na tanu themno khat damlohna nei leh na patau gawp a, na monu a damloh teh a thadah manin kineihkhem hi na ci nuam phial leuleu hi. Na tanu zawngkhal pian leh a teek le a pasal innkuanpih teng na mawhsak nuam hi. Na monu tawm hong zawngkhal pian leh an nene bek, tha nei thei mahmah lo na ci leuleu hi. Na tanu pen a teekte innah na sem pian leh na lungnuam lo zel hi napi-in, na monu tawlnga man lo liangin na a sep nangawn na hawmthawh zel leuleu hi. Na tanu in a teekte, a pasal nu le pa le a pasal sanggamte nasep ding a sepsak na muh teh na sinso vangvang thei hi. Ahi hangin nang innkuan bup i nik le puan le innsung nasep khempeuh pen na monu bekin a sep ding na lunggulh leuleu hi. Na tanu pen a pasal lamte in themkhat khawng gensia leh na zadah mahmah hi. Ahi zongin na monu na gensiat hun teh ka cih ding mah hi, ka mo hi na ci zel hi. Na tanu tungah a kibawl ding na deih danin na monu tungah bawl pah in. Na tanu in a innkuanpih teng nusia-in midangte innkuan a va suah mah bangin na monu zong tua dan mahin nang innkuan hong suak hi. Ei le ei mah kithukhual, ngaihsut siam, dik i kisak mahmah hangin midang lakah sawt i om zawh kei leh a hehpihhuai mahmah hi ta hang.